Soraarnerusutissianik ileqqaartussaatitaaneq Naalakkersuisunut tunuliaqutaasunit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Ileqqaartussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaa nunatta akissaqartinngikkaa Siumumeersoq Erik Jensen naliliivoq. Ileqqaartussaatitaaneq atorunnaarsinneqassappat nunatta karsia kommunillu karsii aningaasaataarutissapput. Sammisassatta ilaat tamakkuupput, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Meeqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut inissinneqartarnerat ikilisinniarlugit angajoqqaarsiallu atorneqarnerulersinniarlugit pisartagaasa qaffannissaat Naalakkersuisunit sulissutigineqarpoq. Allatulli aamma aaqqiissuteqartoqarsinnaasoq angajoqqaarsiaasoq isumaqarpoq. Uanga tamakkiisumik anaanatut, anaanarsiatut oqaajussaqarpunga ilinnut. Aamma ataata, aamma ataatarsiatut, aamma oqaajussaqarpunga. Helene Geislerikkut uinilu kommunimit apereerneqareernermi kingorna maanna ukiuni 12-inni angajoqqaarsiaasimalerput. Marlunnik paarsaqarpugut, taanna 2013-imi inunngortoq inooqqaarnerani tvangsaajugami. Taanna naartuuneraninngaanniit akuersinikuuvugut ima naartuuvoq. Ingerlanerpoq, ingerlanerluppoq. Aap, ajunngilaq, misilissuarput. Tassa taamaniilli paarilerparput. 13-iisooq aappaagu. Ullut tamaasaanngikkaluartoq sillimasariaqarluta. Ukiut tallimat paarsereersimalerlutik angajoqqaarsianngorqipput. Aappernikuuarput 2018-imi. Taamanikkut Qanorookkut takutitassiaq assersuutigiinnarlugu qaammatiinnaqartoq angajoqqaarsiat pingasut aqqusaareeraat. Nalligusungaaratta saaffiginninnikuuvugut, sapaatip-akunneraqannginnami tiguarput. Innuttaasut akisussaaffimmik tiguseqataasariaqarput. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mads Pedersen isumaginninnermut suliassaqarfimmi ullutsinni pissutsit atuuttut pillugit ippassaq saqqummiivoq. Angajoqqaarsiat ilai angajoqqaarsiaajunaarusuinnartartut imminut akilersinnaannginnami. Ima paasillugu nammineq aningaasartuuteqaannartaramik. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnik atuineq annikillisarniarlugu angajoqqaarsiallu atorneqarnerulersinniarlugit pisartagaasa qaffannissaat Naalakkersuisumit Mads Pedersenimit ippassaq oqaatigineqarpoq. Angajoqqaarsiaasullu tamanna eqqarsarnartoqartippaa. Tutsiujunarpoq. Imaannarpoq, wow. Kisianni uanga eqqarsaatiga siulleq. Aningaasanik matuneqarsinnaanngillat, meeqqat inissittarnerat pillugit. Kisianni una angajoqqaarsiallu kommunillu suleqatigiinnerat ajoreertigisoq. Minnerusumik annerusumilluunniit ajoreertigisoq. Qaavatigut taamanna anguneqarsinnaanera ilimaginngivippara. Nammineq aamma inuttut. Aningaasarsiat qaffanneqarnissaat isumaqatigigaluarlugu inatsisit erseqqinnerusariaqarsorai. Soorlu immaqa inatsisissut ersarissut meeraq inissinneqarneraninngaanniit imanna takstit angajoqqaarsiat pissuaat. Ukiut affaat tikinneqarpat angajoqqaarsiat meeraq suli paareerpagut una taksti angussavaat. Assersuutigiinnarlugu. Ersarittut peqqussutsit taamaattuuppata. Uttut imaattoq orniginartorujussuussooq ima angajoqqaarsianngorniarneq. Ukiuni 12-inni angajoqqaarsiaasimalereersup angajoqqaarsiat kommunillu akornanni suleqatigiinnerusinnaaneq amigaatigaa. Angajoqqaarsialerinermi angajoqqaarsiallu kommunillu suleqatigiinnerat pitsanngorsaavigineqartuartillugu kaaviiaartunngu tassami. Sullinneqarneq malitseqartuaannaavikkuni ilaanni sunniuteqarsinnaavoq amerlanerusunngortillugit. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut 300 sinneqartut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisup Mads Pedersenip saqqummiinermini ippassaq oqaatigaa. Soraarnerusutissianik ileqqaartussaatitaaneq naalakkersuisunut tunuliaqutaasunit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Pinngitsaaliiunnaartariaqartugut suleqatigiissitaq susoqarnissaanik tikkuaajumaartoq aamma katersisoqanngippat nunarput akissaqanngitsoq partiip oqaaseqartui ilaatigut oqalupput. Soraarnerusutissianik pinngitsaaliilluni ileqqaartussaatitaaneq atorunnaassaaq. Tamanna Naalakkersuisut suliarinianngippassuk Atassut Inatsisartunut siunnersuuteqarniarput. Aallartinnianngippassuk Inatsisartuni amerlanerusunngeqarsinnaanersoq misilikkumaarparput Atassummi. Tassa imaappoq siunnersuummik suliaqartoq. Partiit ilaasa qineqqusaarutigigamikku ajunngilaq, anguniarunnaarsimagunikku naalakkersuisunngorami taanna nammineq akisussaaffigissuaq. Demokraatit aamma Naalakkersuisut maanna siulittaasuat Jens Frederik Nielsenip ileqqaartussaatitaaneq atorunnaassasoq upernaaq qineqqusaarami oqaatigaa. Pinngitsaaliilluni utoqqalinersianik katersisussaatitaaneq unitsissuarput. Siullertut Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Tamannali pissaanermik tigummennileraanni suliarineqassasoq qularnartoq KNR-imiit siusinnerusukkut oqaluttuararput. Jens Frederik Nielsen qineqqusaarnermi neriorsuinikuunini pillugu KNR-imit aamma apersoqqunngilaq. Naalakkersuisut suleqatigiissitamik immikkut ilisimasalinnik pilersitseqqaarusupput. Suleqatigiissitaq innersuussuteqassaaq. Suleqatigiissitarli suli pilersinneqanngilaq aamma sunik innersuussuteqassanersoq oqaatigineqareersinnaanngilaq. Inuit Ataqatigiit ileqqaartussaatitaaneq pillugu erseqqissumik akerusunngillat. Suleqatigiissitammi innersuussutai tusarnaarusuppaat. Neriuppunga piaartumik suleqatigiissitaq aallartissagaa Naalakkersuisut taamaaliornikku pitsaanerusumik sukkanerusumik aaqqiissutissamik tikkuaaseqarpat suliaq ingerlassinnaassagutsigit. Soraarnerusutissiaqalernermi ileqqaarutissanik nammineq katersisoqartariaqartoq Siumumeersoq Erik Jensen isumaqarpoq. Taamaanngippat Kalaallit Nunaat akiliisinnaajunnaassasoq taanna oqarpoq. Ileqqaartussaatitaaneq atorunnaarsinneqassappat nunatta karsia kommunillu karsii aningaasaataarutissapput. Sukkasoorujussuarmik. Nunarput akiliisinnaajunnaartikkusunngikkutsigu nammineq aamma immitsinnut utoqqalinissatsinnut katersisariaqarput. 25-leereersut 60-iliinissamik tungaanut katersisarnissaat Erik Jensenip aamma kissaatigaa. Inuit 150.000 koruunit sinnerlugit ukiumut isertitallit maanna katersuisussaatitaapput, Siumup tamanna aamma 250.000-imut qaffannissaa kissaatigaa. KNR-ip Demokraatit saaffigai. Taakkuali saaffiginnissummut ilanngutassiap suliarinerani qisuarianngillat. Nunatsinni kræftertunut qanigisaasunullu illu eqiteruffiullunilu siunnersuisarfissaq Kræftertut Illuat ukiut arlallit pilersaarusiorneqareerluni toqqavissaa naammassilluni nappaanersiorneqareersimalerpoq. Pilersaarutit naapertorlugit illu 2026 aasaanerani naammassissaaq. Danmarkimi Kræftens Bekæmpelsep kræfti pillugu siunnersuisoqarfia isumassarsiorfigereerlugu nunatsinni tulluussarneqareersimasoq Neriuffiit Kattuffiat tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Illu Nuup Qeqqaniippoq. Dronning Ingridip napparsimavissuanut ungasinngilaq, illullu toqqissisimasumik orniginartumillu katerittarfiusoq, kattuffik allappoq. Illup napparneqarnissaanut A.P. Møllerip nuliatalu Kirstjen McKenna Møllerip aningaasaateqarfia 10 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Knækcancerimi kiisalu nunatsinni nuna tamakkerlugu katersanit, Namminersorlutik Oqartussanit aamma Atlantikup avannaamiunut aningaasaliissutinit aningaasalerneqarpoq. Arfiviit siunissami aarlerinartorsioriaannaasut Københavns Universitetimi ilisimatusartunit saqqummiunneqarpoq. Arfiviit aasaanerani najortagannaavini immap sikua silap pissusiata allanngoriartornerani annikilliartormat tamanna arfivinnut aarlerinartorsiortitsilissasoq ilisimatusartunit oqaatigineqarpoq. Immallu sikukinneruleriartornerani imaq sikuusartoq ukioq 2100 nallertinnagu 75 procenti angullugu annikinnerulersimassasoq Taamaattumillu arfiviit aarlerinartorsiortinneqalissasut Ilisimatusartut misissuinerminni inerniliipput. Arfivik 100 tonsit angullugit oqimaassuseqalersinnaavoq, 18 meterisut takitigilersarpoq, 200-ullu sinnerlugit ukioqalersinnaalluni. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Nunat NATO-mi ilaasortat illersornissamut ministerii ullumi ataatsimiipput. Tassanilu NATO-p Issittumi akisussaaffeqarnera ilaatigut ukkatarineqarpoq. Nunat killiit illersoqatigiiffianni NATO-mi ilaasortat illersornissamut ministerii Bruxellesimi ullumi naapipput. Europap Issittup Atlantikullu avannaata pitsaanerusumik illersorneqarnissaa sakkussianillu pisiortortoqarnissaa anguniarlugu ataatsimiipput. Nunat killiit illersoqatigiiffianni nunat ilaasortaasut illersornissamut tunngatillugu piumasaqaatit suut naammassisassarinerat isumaqatigiissutigaat, assersuutigalugu Danmarkip illersornissamut tunngatillugu suut tunniussinnaassaneraat. Illersornissamut tunngatillugu nunanut ataasiakkaanut piumasaqaataasut isertuussaapput. NATO-p Issittumi akisussaaffeqarnera ukkatarineqarnerulersoq Danmarkip illersornissamut ministeria Troels Lund Poulsen tusagassiorfinnut nalunaarummini ullumi allappoq. Nunat killiit illersoqatigiiffianni NATO-mi ilaasortat Haagimi ataatsimeersuarnissaannut aamma sapaatit akunneri pingasuinnanngorput. Nunallu ilaasortat illersornissaqarfimminnut aningaasartuutaasa naalagaaffimmi tunisat ataatsimut nalingisa minnerpaamik 5 procenterissagaat USA-mit piumasarineqarpoq. USA-p illersornissamut ministeria Pete Hegseth nunat NATO-mi ilaasortat nunanut allanut tunngasuni ministeriisa Bruxellesimi sisamanngornermi ataatsimiinneranni taama oqarpoq. USA isumalluutigineqartuaannarsinnaanngilaq. Nunarsuarmi sioranartorpassuaqarfiusumi aamma Indiap imartaani manerassuarmilu USA-mik pisariaqartitsineqartuaannassanngilaq. Iligisat iliuuseqarnerunissaat aamma pisariaqartipparput, Pete Hegseth oqarpoq. USA-p Trumpip præsidentiunerata nalaani iliuuserisai nunat NATO-mi ilaasortat Europameersut qaammatini kingullerni ernummatigisimavaat. NATO-mi ilaasortat illersornissaqarfimmut aningaasaliinerunngitsut USA-p illersornianngikkai Trumpip oqaatiginikuummagu tamanna ernummatigineqalerpoq. USA Trump præsidentiunerata nalaani tatigineqarsinnaanersoq Europami ilaatigut apeqquserneqarpoq. Pete Hegsethili Bruxellesimi ataatsimiinnerup nalaani allatorluinnaq oqarpoq. NATO-p nukittorsarneqarnissaa pillugu USA-p præsidentianit Donald Trumpimit aatsaat taama iliuuseqartoqartigaaq, Pete Hegseth oqarpoq. USA Trumpip præsidentiunerata nalaani NATO-mi ilaasortaajunnaarnavianngitsoq taassuma siusinnerusukkut erseqqissaatiginikuuaa. Unnummut nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialerpugut. Tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, qilanaartuutigisinnaavaralu Illeq toqqaannartumik arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq. Aqagu arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.